glæpsamlegt athæfi, er það einhver síður? Já. Ég myndi hingra þá hér, hjón, á meðan að þú hleypur og ég skal taka því. Sönn ánægja. Já, ég er sem sagt staddur hérna á bílaplaninu hjá pulsuvagnum og ég ætla að hlaupa að járnbrautarlestinni og banka í hana. Ok, 1, 2 og nú. Jæja, var ég búinn að banka hana, hleyp ég tilbaka. Bara drífa sig hérna tilbaka. Jæja, hvað er lengi? Já, til hamingju. Þú varst nákvæmlega 35 sekúndur af þessu. Og ekki var það nú illa gert að þér. Góðu tími. Jæja. Snöggur að þessu. Þetta var nú meira svona til gamans gert. Hefðu þér kannski mátt skella aðeins mikra hurðinni. En þetta var sagt, mjög gott mál. Já, hérna hefur maður gott útsýni hérna yfir sjóinn. Og jökulinn og alls konar. Og hérna við höldum hérna áfram. Sigurjón hægir núna bílnum, hann ætlar að beygja, gefur stefnumerki. Og hann beygir. Hann beygir hérna og við keyrum núna upp í Hafnarstrætið. Nei, ekki upp í Hafnarstrætið. Upp í einhver aðra götu sem ég veit ekki hvað heitir. Og hérna skilti, hvað heitir þessi gata? Hún heitir Geirsgata.